الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. Tou grander pou Allah, selwi ki pe donn nou privilez pou nou rasanble isi dan so lakaz, nou proklam so grander, nou temwagn so linisite, nou deklare ki napa okenn Bondie exsepte Allah, e nou temwagne ki Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so serviter e Allah so mesaze. Nou retrouv nou o debi enn nouvo lane, e pou boukou parmi nou, si dan lepase, enn nouvo lane, se enn seri nouvo rezolision, mo pou aret fime, mo pou aret get fim indien, parski mo pe vinn adikt avek enn veritab fleo ki pouri mo linteryer. Mo pe vinn tro gro, mo bizin fer enn demars, trouv enn moman, swa al frekant enn zim oubien koumans enn tipe, marse omwin enn tipe dan Sainte-Mars. Me pou boukou parmi nou, nou nepli bizin fer rezolision parski to kone ki arive. An teori, nou fer li, nou tini pandan enn semenn, de semenn, apre nou retrouv ki nou rerant dan nou routinn. Enn de bann koz, se ki nou, mwa, ou, nou retrouv nou dan enn sitiasion kot la, nou pa an full posesion de noumem. Ena enn parti santral de nou ki kontrole par lezot apar nou. Se nou servo. E, inshallah, regilierman, tan ki Allah donn nou lokazion, nou pou bizin kontign met sa verite la divan nou bann frer ser, e sirtou divan lot zenerasion ki pe vini. Parski se enn demars ki pa koumans depi zordi, depi toultan. Dimoun, nou pran plezir dan kontrol dimoun, dan manipil dimoun. E avek sa realite kot nou ete zordi dan 2021, sa, nou kapav dir, sa pouvwar la, sa kontrol la, li'nn pran bann, nou kapav dir, bann proporsion demezire. Toudabor, li bon nou rann nou kont ki kan nou pe dir kontrol nou servo, kontrol lintelizans dimoun, telegid rezonnman dimoun, li santral dan seki nou dir dan teolozi mizilmann. Li pa enn koinsidans ki Allah Taala, premie mo ki li desann, se Iqra, lir. E dan sink verse ki desann dan sapit 96, nou pou trouv mansionn lektir, mansionn laplim, mansionn konesans. Allah Taala pe koz avek so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ti ena, nou kapav dir 25 000 kiksoz, 25 000 kalite lord pou donn li. Me Allah Taala desann premie mo, Iqra. E dan sa mem verse kan li termine, dan sa mem soura Alaq kan li termine, li dir, "Wasjud", fer sijda, "waqtarib", e apros avek mwa. De realite ki ena tre avek dimoun, sa. Se fer konpran ki nou spiritialite, nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, li pou res siperfisiel osi lontan ki se lezot ki pe kontrol nou latet. E dan sa faz repran posesion de nou latet la, li koumans par aprann, par lir, par medite, par poz kestion. Sa li santral dan mesaz Lislam mem. Par rapor a kontrol, li bon nou gard an tet ki kontrol, dan labsoli, li apartenir a Allah e Allah Taala tousel. Se Allah ki ena kontrol lor lakreasion. Dimoun, anz, djinn, pou sak, nou kapav dir, pou sak selil ki exis lor sa later la, sak fib, sak molekil ki exis, so kontrol total, se Allah Taala ki ena lor li. Me anmemtan, Allah Taala inn donn nou osi dimoun sa kapasite, sa metriz lor lakreasion. Se pou sa ki, alhamdulillah, zordi, nou trouv ki nou fer bann proues, bann mervey inkrwayab. ki li swa lor later, ki li swa dan fon losean, ki li swa dan lespas, kan ou imazine ki ou ena, par exanp, enn de bann lobzektif 2021, se à la conquête de Mars, planet Mars. Kan isi ou trouv enn bann laparey dan lespas, bann sond, teleskop, robo, telegide depi lor later. Depi lor later, telegid sa mouvman la. Kot bizin rantre, tir tel lebra, ki bizin ramase, kot bizin garde, kouma bizin retourne. Se, alhamdulillah, se enn proues. Tou grander pou Allah. Se li ki donn sa. Li parey dan lespas, li parey dan fon later. Me anmemtan, li dan sakenn de noumem. Kapasite pou kontrol seki otour de nou. E ena enn plezir, ena enn plezir dan kontrol dimoun. Ena enn plezir inkrwayab dan manipil dimoun. Ena enn zwisans ladan sa. Dan so lexpresion pli sinp, nou retrouv nou, kan enn ti babann fek ne, 2 mwa, 3 mwa, ou'nn konn zwe ar li, ou'nn kapav fer li riye. Nek swiv noumem, nou lemosion. Ki kantite nou kontan, apel so mama, apel dada, apel dadi, vinn get enn kout pou fer li riye la. Efektivman, ou fer enn grimas, li riye. Tande, get enn kout la, hein. Finalman, ou repran piti la, ou koumans fer serye ar li, ou fer enn figir serye, piti la koumans so figir. Apre 2 minit, piti la kas enn gran plore. E nou, nou riye. To gete, mo fer li riye, mo fer li plore osi. Pou nou, se enn plezir, sa. Parski nou pe kapav kontrol lemosion dimoun. So lazwa, so tristes, so laper, so koler, so lespwar. E sa, li res, nou kapav dir, enn vie rev limanite, sa. Pli nou kapav kontrol pli boukou dimoun, plis nou asir nou prosperite lor sa later la. De kategori dimoun ki konpran sa, enn se bann biznesmenn. Plis ou kapav manipil ou bann konsomater, plis ou grosi ou portfey, plis ou viv bien. E deziem kategori, se bann politisien. Plis ou kapav manipil ou bann elekter, ou kapav gagn zot fidelite, malgre kantite voler ou voler, ki kantite mafia ou mafia, kantite kriminel ou kriminel, plis ou resi manipil li, ou manipil zot, plis ou asir, seki nou dir, perenite de pouvwar. Me anmemtan, nou gard an tet ki manipil dimoun, li pa 100% move. Dan lakaz, kan mo dir mo garson piti, to pe fer siziem la, to amenn 5 a plis, ou donn enn bisiklet nef. Se enn form manipilasion, sa. Me diferans, se ki mo pe manipil li pou so lintere. Mo pa gagn nanye ladan, mwa. Kan li pe gagn 5 a plis, kan li pe gagn bon kolez dime, li pe reisi so lavenir, pi se pou so prop plezir, se pou so prop progre, so prop sikse. Donk, enn form manipilasion, kan la nou fer sa dan lavantaz sa dimoun ki anfas de nou la, nou kapav konsider li kom pozitif. Me anmemtan, tan ki nou manipil dimoun pou nou prop lintere, pou nou prop plezir, pou nou prop zwisans, se la ki li vinn malsin, li vinn nefas, li vinn danzere. E enn de bann pli pir dimoun otour de nou, se enn manipilater. E li vinn ankor pli grav kan la, li oper dan enn kad konzigal. Ena bann zom ki manipil zot madam dan enn fason inkrwayab. Inkrwayab. Ki li kapav ziska tel pwin, pou sematize, ki li kapav permet li kraz lipie madam la, apre fer madam la santi li koupab, ki madam la pou dimann eskiz, fer mwa maf, pou met ou lipie anba ou lipie moubarak. Hein, fer mwa maf. Li resi manipil madam la, fer madam la santi li koupab, ki madam, li kraz lipie madam la, li fer madam santi koupab, ki pou met ou lipie, mo lipie anba ou lipie, alor fer mwa maf. Sa se manipilasion dan so lextrem. E kan nou get dan nou sitiasion azordi, se ki nou tou ki isi, nou retrouv nou kouma enn sinp, enn sinp, nou kapav dir, ti mouton dan lafoul, dan lafoul. Lafoul la, azordi, sa dunya la pe vinn enn ti vilaz, sa popilasion sa planet la, li vinn enn ti troupo mouton, kot tou dimoun abiy dan mem fason, manz mem manze, bwar mem labwason. Azordi, enn zenes kapav santi li ki so vakans pa'nn pas bien, to kone, mo pa'nn resi manz enn KFC. Parski manz KFC, bwar Coca-Cola, met kalson jean, get tel fim, swiv tel santer, se, koumadir, lanorm. Si ou pa swiv lanorm la, vedir ou enn dimoun ena enn problem dan ou. E sa pli pir, kan ou vinn kestionn lanorm. E nou pou trouv tou dan Lislam. Fer nou vinn bann dimoun ki poz kestion, kifer. Se pou sa ki Omar ibn Khattab radiyallahu anhu dir, poz bon kestion, se nisful ilm, se lamwatie de lasians. Poz bon kestion, se lamwatie de lasians. Kifer mo bizin enn paz Facebook? To poz kestion kifer bizin paz Facebook, to enn move Taliban, twa. Kifer mo bizin manz KFC? Kifer mo bizin met kalson jean? Kan ou poz sa kestion la, ou retrouv ou kouma enn, on va dir, kouma enn dimoun ortodox, enn integris. Ou fer enn dimoun ki pa integre dan sa, nou kapav dir sa troupo la. E anmemtan, li bon nou gard an tet ki sa realite par rapor a manipil dimoun, li pa depi zordi sa. E osi inkrwayab ki li ete, mem dan bann liv konsernan la spiritialite mizilmann, ou pou trouv bann anekdot ki dat de boukou bann ane, kapav 700, 800, mem 1000 an, ki ladan ena sa realite manipilasion la. Enn ti anekdot pou donn zot enn vie zistwar ki boukou bann dimoun kontan, ki preske 800, 900, 1000 bann ane pe sirkile dan bann liv. Dan enn madrasa, dan lekol, ena enn profeser avek so bann zelev. Dan enn group zelev ki toultan bann bitor, bann felon, toultan pe pans bann plan, toultan pe magouye kouma pou fatig sa oustad la. Kouma pou fatig li, kouma pou fer li dekouraze. Enn ti lekip ki toultan zot fer sa. Finalman, enn zour, zot gagn enn plan. Donk la, se kwa? Zot fini koordine zot mem. Landime, kan oustad la pe rant dan madrasa, li zwenn premie piti. Kan piti la get li, piti la get oustad la avek enn figir. Oustad, ki to gagn? Ki to figir kouma paret fatige? Sirman ou malad, sirman. Li dir, non, pa malad mwa, ki to gagn? Wi, ki to figir, ou paret pe deperi, ou paret pe vinn meg, me selman ou kontign vini, ou fer zefor pou nou gagn din. Selman ou, mashallah, ou enn wali Allah, ou. Ki to gagn twa? Mwa bien ki malad. Fini, li fer de trwa pa, li kas kont li, tap avek enn deziem. Deziem get li, kouma get li, oustad, ki to gagn? Get to figir kouma enn zonn, get sa figir la, ya Allah, sirman ou bien malad yer swar ou. Non, to pe gagn pa malad mwa. Oustad, ou paret kouma ou ti ete lontan, mo ti konn ou. Hein, ou ti gro, ou ti bien bati, la ou trouv ou vinn, hein, ou feletri, feletri, ou vinn meg, deperi. Sirman ou pe bien fer sakrifis pou nou, pou nou gagn din, mem kan to malad, ou malad alinteryer. Mo malad mwa. Finalman, kas kont ou, kontign pli divan, tap sef gang. Get li, kouma li get li, piti koumans plore. Diana, mo get ou, mo larm koule, Diana. Kifer? Ou paret inn deperi kouma mo ti konn ou, ki ou malad, sirman ou pa'nn dormi lanwit yer, ou malad. Sirman ou kontign vinn donn leson, hein? Se ki ou malad mwa. Piti la dir, mo get ou koumsa, mo larm koul tousel, Diana. Ou pou gagn paradi, ou pou gagn, ou enn farista, ou. Kan piti la fini ale, Diana, enn inn dir li, de inn dir li, trwa inn dir li mem zafer, pas li, wi, wi, mo inpe so. Vre sa. Al dan biro, donn permision, lakaz, mo malad. Li rant so lakaz, so madam trouv li rantre. Vinn boner zordi, ki ena finn boner? Li fini boner, tou dimoun dan madrasa inn trouve mo malad. Tou dimoun trouve mo malad. Zis to tousel, toultan ek to mop, ek to zavel, ek to netwaye, to pa pran kont dimoun. Hein? Kouver mwa, mo pe gagn, mo pe malad. Vremem, mont li, vremem malad. Kan bann zanfan la, zot paran vinn rann li vizit dan lazourne, kifer madrasa inn large bann zanfan lekol, trouv Diana vinn anvlope, lafiev for, li malad pandan 3 zour. Enn vie zistwar, me selman ena tou bann eleman konsernan sa ki nou pe viv azordi. Kan kiksoz, mwa, enn zafer ki apel redondans dan kominikasion. Kan kiksoz ou tann li, ou tann li, ou tann li, li vinn laverite. Ou aksepte li san poz kestion. Parski trwa dimoun inn dir ou sa, li vinn laverite. E sa, se, li kapav tou, nou kapav dir, pran depi pli gran profesionel, nou tou nou rant dan sa piez la. Nou aksepte li san poz kestion. Dan sa lexanp la, ena sa, dan sa ti anekdot la, apre ena zafer larm. Enn de bann zouti pli efikas pou manipil dimoun, se larm. E nou bann madam konpran sa tre bien. Ou kapav fer enn misie, kan to feros, li feros, so non vinn wi, zis par de gout larm. E dan sa anekdot la, ena efektivman sa nosion de, nimero 1, redondans. Kan la ou kontign dir enn kiksoz. E nou tou ki la, nou viv li. Nou viv li pou dir ki, ou zwenn trwa kamarad inn asize, touletrwa pe dir, "Wi, fer so, pa posib sa, hein? Pa sa, set saler la, sa mo zwenn, sa saler ki pe fer zanvie 2021 la, mo oblize, mo dir twa, hein, rant dan magazin, mo pran aircon. Pa kapav dormi aswar, mo pran aircon lor kredi." Enn deziem dir, "Yo, mwa osi mo fek fer sa yer." Trwaziem dir, "Yo, ti pe dir sa, wikenn dernie, madam pran aircon lor kredi." Ou trwa dimoun dir ou sa, ou katriem rant dan aircon, tanto ou rant dan magazin osi, pa kapav viv. Mo bann kamarad ena rezon, ou osi pran aircon lor kredi. Parski trwa dimoun inn dir ou sa realite la. Azordi, nou tou viv dan sa sitwasyon. Kan dimoun plegn saler, wey, mo Dieu, to pa kapav viv. E or, seki desann, alhamdulillah, nou ankor kapav tini, alhamdulillah, lezot plas 54 degre avek tou bann problem ki ena. Isi, alhamdulillah, se evit sa premie piez, swiv lafoul. Swiv lafoul. Fode pa kan trwa dimoun dir enn kiksoz, ou vinn katriem ki dir parey, ki swiv. Azordi, tou seki ena dan nou, kan nou scan nou linteryer, ki kantite bann, nou kapav dir nou bann konviksion ki li la, ki nou zis nou ramas sa lor lari, parski trwa, kat dimoun inn dir sa, nou pran li e nou kontign sarye li pandan 20, 25 bann ane. Ki kantite dimoun dan so konviksion intern, malgre li fer namaz, li pou dir, "Oh, to kone ki arive? Fer biznes san labank, pa posib sa. Ki san pran lintere, sa bann lor minbar la pe koze, san pran lintere ki labank kapav fer biznes, pa exist sa, mo dir twa. To oblize, an de mo ki ve dir, benediksion labank, ou oblize pou reisi. Labank ki akbar. SBM, MCB ki akbar. Si bann la pa beni ou, ou pa pou reisi dan ou biznes." Sa, malgre tou seki nou kapav fer, nou ti namaz, nou ti labarb, nou ti badiou, me dan nou linteryer, nou bann konviksion mem, tou inn fini polie. Kan to dir, ou dir, "To kone zordi, si to fam pa travay, to'nn tase, to, hein?" Nou dir, nou zafer, si to fam pa travay, si enn sel dimoun travay, me sa, to pas boukou mizer, sa, to pa pou kapav viv. A linteryer, nou finn interioriz sa bann realite la. Li parey, nou redir, pou nou manze, pou nou bwar, pou nou labiyman, pou nou distraksion, li parey dan nou linteryer. Sa, nou kapav dir sa realite, sa manipilasion la, li'nn rant dan enn degre kot la apar nou lakok, tou leres kontrole par lezot. Se sa ki nou kapav konpran. Tou leres, ki li swa nou bann krwayans, nou bann valer, mem sa ki akseptab, sa ki pa akseptab, kontrole par lezot sa. Mo dir, kouma posib? Akseptab, pa akseptab, to dir halal ek haram, tou kontrole par lezot. Mo donn nou enn ti ilistrasion. Degre sa, nou kapav dir, sa manipilasion la kot nou arive. E si nou imazinn enn kou, dime gramatin, ou ouver Lagazet L'Express, ou trouv, bon, finn enn lanket dan Lasiri, laba zot trouv enn aksion inkrwayab ki'nn arive. Trwa mouselman, met li jihadis, enn ti fer jihad, ou kone, bel labarb, fizik. Zot trap enn Amerikin, zenn garson, zot touy li. E sa inn arive dan Lasiri, dan enn moman kot ti dan lanbargo, dan enn moman kot la pa ti ena manze, kan zot fini touy li, pli tar zot koup li bout par bout, zot manz li. Oubien enn ipotez la, zot koup li bout par bout, zot manz li. Ki nou reaksion pou ete? Otomatikman, kouma tou imin ki ena enn bout bon sans, ki ena enn bout sansibilite imenn, nou pou dir se inakseptab. Se enn krim, se enn veritab barbari ki pa kapav aksepte, ki pena okenn ground pou vinn zistifie sa. Non selman sa, inn fini touye, anmemtan inn manz li bout par bout. Se terib, apel sa le kanibalism. Dan ki tribi, dan ki sosiete nou kapav aksepte enn tel aksion? Inakseptab, mo dir, by all standard. Nou kler. Nou revolte, nou indigne, nou santi nou alinteryer enn koler. Parski inn fer enn kiksoz ki nou, nou dir inakseptab dan ninport ki sosiete, e sa bann dimoun la, zot merit lamor, zot merit pinision pli extrem ki kapav imazine par lespri dimoun pou sa aksion ki zot inn fer la, touy enn dimoun, manz li kri. Or, enn ti evennman, sa larealite. Enn bato fer nofraz. Kan bato la fer nofraz, ena trwa dimoun ki sape. Kapitenn la sape avek de so asistan. Kapitenn la, avek de so asistan, avek enn zenn ti garson ki li, li enn ti matlo ki fek rantre, ki ti pe netway lor bato. Zis sa kat la ki resi, bato la kraze, zot resi retrouv zot lor enn ti pirog, akrose avek enn bout dibwa, zot resi traverse, zot resi sirviv toulekat. Kapitenn ek so de asistan, avek enn zenn ti garson, orfelin de per e de mer, pena personn, li rant lor bato, li pe travay netwaye, netwaye. Finalman, zot kat ki resi sape lor enn ti pirog. Zot res lor sa pirog la pandan de, trwa zour, zot ti ena inpe bann, ki zot resi gagn zot bann rav, turnip, nou dir sa rav. Zot manz sa bann lespes rav la pou enn de zour. Manze fini, zot tou kondane pou mor. Finalman, a sa moman la, kapitenn la gagn lide, li get tipiti, li touy tipiti la. Kan li touy piti la, zot manz li bout par bout. Zot manz li. Sa la pa fe diver, sa la. Sa se realite. Zot manz sa piti la, se le kanibalism. Trwa Angle ki'nn fer sa, sa pa mouselman, ek gro labarb, non, trwa Angle ki'nn fer sa. De zour apre, enn bato reysi sap zot tou, pran zot, amenn zot dan Langleter, kan fer lanket, met zot dan prizon touletrwa. Kan zot dan prizon, lapres britanik koumans al fer lanket lor sa trwa dimoun la, al trouve ki sa enn per de fami, ena so madam pe atann li, so bann zanfan pe atann li, so zanfan pou konpoz exame, so tifi pou marye. Touletrwa fer enn kes pou zot, se bann dimoun ki'nn fer sa par, nou dir, par lextrem, par nesesite. Oh, sa piti la, li se enn sinp orfelin, li pena personn pou plor pou li, li pena papa, li pena mama. Lapres amenn sa kes la, ki osi inkrwayab, kan li pas dan lakour, ziz kondann sa trwa la a 6 mwa prizon apre larg zot. To ena la? Koumansman, kan nou ti tann dir jihadis, Lasiri, mouselman, nou tou revolte. Isi, dan sa ka la, kan sa paret touletrwa sorti apre 6 mwa prizon. Poukwa? Krim, mert, touy dimoun, manz enn piti bout par bout kri, kanibalism, inn reysi sorti, parski deryer lapres inn fer enn travay inkrwayab, inn reysi non selman travay lopinion piblik, ki bann Angle a sa lepok la, zot kotize parmi zot, organiz enn kolek piblik pou rod pli gran firm avoka pou defann sa trwa dimoun la. Defann trwa dimoun ki'nn komet mert, ki'nn komet kanibalism. Kifer mo pe dir ou sa? Se ki mem an se ki konsern sa ki akseptab ek sa ki pa akseptab dan nou lide, deryer ena manipilasion. Nou indignasion, nou revolt, nou koler kontrole par lezot. Ena lafisel ki tire. Kouma dir, zis sa labiyaz la, zis casing la pou nou. Andan, tou sa ki ena tre avek, nou redir, nou konviksion, nou bann valer, nou bann gou, nou bann preferans, nou rezonnman, tou telegide de lexteryer. Tou inn inplante, inn met dan nou latet. Se sa nou realite dan 2021. E avek sa epizod ki mo'nn dir ou la, se enn kes ki'nn fer zirispridans dan le sistem britanik, sistem legal britanik. Azordi, an 2021, sa lanpriz lor servo dimoun, li, nou kapav dir 50 milion fwa pli for, pli efikas. Donk nou retrouv nou azordi dan enn sitiasion kot la, lezot pe telegid nou. Se sa ki nou pa kapav konsian. Lezot pe telegid nou swa, nou gou, nou taste. Sa ki nou trouv bon, sa ki nou trouv pa bon, telegide par lezot. Sa ki nou trouv akseptab, pa akseptab, telegide par lezot. Sa ki mem nou kapav dir, tourne, mo'nn lir enn lartik lor L'Express, enn editorial, enn sort France 24, mo'nn revolte. Non, revolt la telegide par lezot. Ki kiksoz ki bizin fer ou ankoler, ki kiksoz ki bizin fer ou res indiferan, tousala telegide par lezot. Azordi, avek bann, nou kapav dir bann lavanse ki nou'nn fer, ki swa dan sikolozi, dan nerosians, dan letid konportman dimoun, nou'nn ariv enn tel nivo. Fas a sa, nou ena kom premie lord, iqra. Iqra, se repran posesion de nou servo. Repran posesion. Fode ki nou fer enn demars, nou kas sa somey la, nou releve depi dan sa lanpriz kot nou ete la, se premie kondision pou amenn lareform dan noumem. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Konklizion a sa, se ki nou redir, nou tou ki isi, si ena enn mo ki nou kapav remet dan nou lavi, revinn bann dimoun ki pratik iqra, lir, nou bizin fer enn zefor. Nou kone li pa, azordi, ou dir dimoun lir, tou libreri pe ferme. Bann libreri pe met likidasion, pe vann liv enn kar pri, pran ale bay. E isi, ou gagn bay lor minbar, dir ou bizin lir. Se sa premie kondision pou noumem. Si nou anvi repran posesion de noumem, revinn sa kominote ki Allah Taala oule, bann ki bizin vinn bann lider lor later la, se bann ki refiz, kas tou sa bann remote control ki pe kontrol nou la, kontrol nou servo avan. Pa anbet nou dir akoz nou met badio, nou gard enn ti labarb, donn dimoun lib, non. Tou dan nou. Malcolm X, ki enn aktivis ki li fer so, li dir enn siper travay, dir fer atansion avek media. A sa lepok la, li pe koze dan 1960, li. Fer atansion avek media. Si ou pa pran prekosion, media pou fini par fer ou admir bann opreser e degout bann oprime. Fer atansion avek media. Si ou pa pran kont, media pou fini par fer ou kontan bann opreser, admir bann opreser e an mem tan degout bann oprime. Sa se sa ki nou pe viv azordi sa. Parski tou dan nou, nou redir ki kiksoz nou kontan, ki nou pa kontan, ki nou trouv akseptab, ki nou trouv pa akseptab, ki nou trouv, nou kapav dir, orib, degoutan, ki fer nou indigne, tousala telegide par lezot de lexteryer. Nou, solision, be, nou bizin vinn bann dimoun ki poz kestion. Vinn bann dimoun ki lir, aprann, reflesi, poz kestion. Kifer? Premie kestion ki dabor, kifer? Kifer mo bizin manz tel manze? Kifer mo bizin pegn mo seve kouma absoliman enn pan ki sot dan kaze la? Kifer? Seki nou kapav refiz vinn enn ti mouton ki lezot pe telegide, ki remote control, li dan Lamerik, li dan Izrael, ki pe telegid tou, tou seki de pli intim, pli intern dan noumem. Nimero 1, se revinn bann dimoun ki aprann. E kan nou dir aprann, se aprann Koran. Nou ena 24 er-d-tan dan enn zourne, nou ena 7 zour dan enn semenn, li indispansab ki mwa ek ou, enn bann rezolision 2021, nou trouv mwayin pou nou repran kontak, rekonsilie nou avek nou Koran pou omwin 30 minit par semenn. 30 minit par semenn. Dan tou masjid, ena enn imam ki pe, koumsi dir, pe rint so kadav pou donn leson pandan 7 zour. Trouv omwin enn fwa par semenn, swiv enn kour, sirtou ki ena avek Koran, konn lir Koran avek tajwid, konn omwin enn ti zefor pou aprann enn verse par semenn, sa mesaz Koran la. Se sa, se sa mem baz, baz. Se kan nou konpran sa. Iqra, se lir, konpran, asimile, met an pratik, se labaz de la spiritialite. Nou ena, nou redir, nou tou ki isi, boukou kan nou pou dir sa, dir, "Wi, be, li bon pou bann zenes la bizin aprann." Non, me nou, kantite ki nou bloke, kantite laz, laz zame enn fakter pou pa aret aprann. Laz, fode pa, li, dan okenn ka, nou ena ranpli azordi, get otour de ou, bann dimoun 75 an, 80 an, ki fer bann kiksoz extraordiner. Dan tou domenn. Lor WhatsApp, ou gagn enn tchatcha 80 bann ane pe fer gym. 80 bann ane dan Lenn, right, pe fer bodybuilding. 75 an, enn boug dan Zapon, li resi vinn dimoun pli aze ki mont montagn Everest. Ranpli ar sa bann veritab explwa ki bann dimoun 70, 75, 80 an inn fer. Parski zot ena volonte. Nou pa pe dir al mont montagn Everest, nou dir mont de trwa peron pou vinn aprann 30 minit Koran par semenn. E enn de bann pli gran mansonz ki lane apre lane fatig nou, se to kone to tro okipe twa. Kot to pou kapav fer? Les lezot ale, bann zenn la, to okipe. Okipe, eski li vre sa? Kan nou get, kan mo get mo parkour, right? Mo seri prefere lor Netflix, mo'nn fini trwa sezon. Dan sak sezon, ena 40 epizod, mo pe atann so katriem sezon. Mo ena letan. Get foutbol de fwa par semenn, koumanse minwi, fini 2 er mwin 15 dimatin. Mo ena letan. 30 minit Koran la ki difisil la. Se sa ki premie, si nou enn rezolision 2021, se trouv 30 minit dan sa 52 semenn la, 30 minit pou reaprann nou Koran. Azordi, mem si ou pa le vinn dan masjid, lor internet, ena tout enn seri tafsir, met li, inpoz li enn fwa par semenn. Mwa, se dan mo salon. Fer ou madam amenn ou tas kafe avek enn ti soup samousa, pa fer nanye. Tal ou dan ou aircon, me selman donn 30 minit Koran par semenn. Li indispansab. An mem tan, an mem tan, dan, nou kapav dir, dan liber nou servo, enn de bann premie, nou kapav dir, enn de bann pratik ki for, se fer sijda. Fer zoli sijda pou Allah. Pran sa servo la, met divan la. Met divan la, avek tou seki nou ena. O mo Rab, mo pe poz sa servo la divan twa, ya Allah. Ou remarke ki dan namaz, ena enn qiyam, ena enn roukou, me ena de sijda. De sijda dan sak rakat. Enn sijda koumsi dir, "O Allah, deprogram sa latet la, ya Allah. Tir tou seki inn inplante de lexteryer par rapor a mo gou, mo preferans, par rapor a mo bann konviksion, par rapor a mo bann valer, ya Rab, tir tou sa bann viris, bann bugs, bann malware ki ena, tir tou, ya Rab. Mo bann panse nwar, mo bann konsep erone, tir tou." E deziem sijda, ya Rab, met ladan to nour al-Furqan. Se pou sa ki Allah dir dan Koran, ki mo lir dan, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki ena iman, "in tattaqullah", si zot ena taqwa pou Allah, "yaj'al lakum furqana", Allah pou donn zot al-Furqan, le disernman. Kapasite pou diferansie ant le bien ek le mal, ant lalimier ek lobsirite. Se sa ki nou bizin sirtou nou dan 2021, al-Furqan, se Allah ki done sa. O Allah, mo pe fer sijda pou twa, ya Allah, met al-Furqan dan mwa. Donn mwa kapasite pou distinge ant le vre ek le fo. Li santral sa. E li pa enn koinsidans, nou pou trouv ki dan tou dan laspiritialite, baze lor fer zoli sijda. Pa enn sijda mekanik, subhanallah, subhanallah, non, non, non. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Dime, samdi, apre namaz Maghrib, ou trouve ou lib. Wallah, mo fer De rakat pou, dan sak rakat mo fer omwin enn zoli sijda. 15 fwa Subhana Rabbiyal A'la. 25 fwa Subhana Rabbiyal A'la. Kifer, ya Rab? Parski mo bizin Al-Furqan. Mo bizin ki to deprogram sa latet la, li santral sa. Mo bizin enn nouvo mwa. Enn mwa kot ki anime, ki nouri, ki irige par Al-Furqan. Ibn Al-Qayyim rahimahullah, li dir, sekre namaz trouv dan sijda. Sekre namaz trouv dan sijda. Me si namaz, sijda la vinn bakle, bakle, mekanik, pena nanye. Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer sajda, Aisha radiyallahu anha dir, sijda la ti sitan long ki mo ti koumans pans move kiksoz. Ki vedir sa? Mo'nn panse Profet inn mor. Sitan li fer long sijda. Sufyan al-Thawri, rahimahullah, li fer sijda, enn so konpagnon dir, kan Sufyan pe fer sijda, mo gagn lokazion fer set tawaf, li ankor dan sijda. Ki zot ti rode dan sijda? Samem sa, al-Furqan, al-Basira, al-Firasa. Se sa li vinn de Allah subhanahu wa ta'ala. Fer long sijda e trouv 30 minit pou nou renouvle kontak avek nou Koran. Li santral pou nou, pou nou fami, pou nou sosiete, se repran sa premie mo dan nou lavi. Iqra. Nou dimann Allah ki sa ti rapel la, li vinn benefik pou noumem e pou nou tou ki isi. E dayer, terminn par hadith kot Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Aqrabu ma yakunu al-abd min rabbihi wa huwa sajid." Pozision ki pli enn abd, li pli pros avek so Rab, se dan sijda. Sijda, se rant dan laproksimite avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se pli zoli aksion ki existe lor sa later la, se kan la ou fer enn zoli sijda kot la, nou swaf, ya Rab, mo swaf to lamour, mo swaf to rahmat, mo swaf laproksimite avek twa, mo swaf sa limier ki vinn de twa la, ya Rab, pou li kapav iliminn alafwa mo lakaz, mo lavi, evantielman nou kominote, lasosiete. Nou dimann Allah ki Allah fer ki nou tou ki isi, nou reysi gagn enn 2021 ki li vinn, li ramenn promes pou ann pros avek Allah, nou gagn so faver, nou gagn so rahmat, so benediksion, so lamour. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك وحبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين وفي الشام وفي سوريا وفي اليمن وفي الهند وفي الصين وأينما يكونوا مظلومين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اشكروا الله على نعمه وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.